Tam no yog peb nyob hauv dab laug tsev na. Ib pliag kuv yuav thaij dab laug los hais peb lo lus rau nej os. Lub no yog dab laug lub tsheb na. Tus zaum caws vos ntawm no yog niam tais Kab na. Tus noj pob kws no yog niam tais Kab, ces lub no yog dab laug lub lus, ces tus sawv qhov no yog dab laug na. Hais ob peb lo lus rau me nyuam Leej, me nyuam Iab, me nyuam Teej, me nyuam Xia lawv hu na. Tsam hnub ces kuv tsis khoom hais lawm. Tus no yog peb dab laug na. Tus no yog dab laug tiag tiag li os. Thaij nej saib nej paub hais tias dab laug zoo li cas na mog. Hais peb los. Me tub Leej na, kuv yog koj dab laug Keem, yuav tsum hais lub qub npe koj thiaj paub. Kuv yog koj dab laug Keem, kuv nyob rau ntawm, hnub no yog koj niam los txog Tub Leej na, qhia rau koj tias tus thaum es koj tom Nplog teb los yog tus no na. Koj me me koj tsis paub, koj mus saib tim ko lawm. Tus no yog tus es koj tom Nplog teb khiav los. Ib yam li thaum ub kuv nrog nej nyob lawm, kuv tsis ua ntawd lawm, kuv los laus plaub dawb tag. Yog zoo sij hawm kawg nkaus koj niam thiaj los ntsib kuv thiaj los pom kuv, koj niam los txog kuv lawm me ntxawg. Es txhob pom siab tias koj niam los txog kuv lawm os, hais nej cov me nyuam thiab cov nyab pom siab os. Es los txog kuv lawm, kuv tsis tau pub ob niag los tsev, tseem yog ob peb hnub ob niag mam tau los tsev os. Es kuv hais li no rau koj xwb os, lwm niaj lwm xyoo tej muaj phaj tshab no los saib dab laug rau lub teb chaws no na. Tus no yog tus es koj tom Nplog teb los na me ntxawg na. Kuv thaij los rau koj saib tias thaum yog txhob muaj dab laug ces xyov ob niam tub ua li cas puag nram nta tsua na mog. Dab laug es dab laug lub nra los nto pem roob, dab laug mam tuaj txo koj nrog kuv lub nraub qaum es nce tau los lawm. Tus no yog tus es koj tom Nplog teb los na. Es tshuav niam dab laug ib pliag, niam dab laug tseem ua hauj lwm ib pliag, niam dab laug hauj lwm tas kuv mam kom niam dab laug hais peb los rau nej na. Tus no yog tais Kab os, ces los thaij dab laug cov me nyuam qaib, cov me nyuam qaib no yog dab laug li na. Es los no mus rau ntawm lub tsheb thais no yog dab laug lub na. Lub tsheb thais no yog dab laug lub os es tag kis no tim no yog 7 moo sawv ntxov los xyov yog li cas. Thaij li no nej saib ib chim nim no khoom no ces mam kom dab laug thiab dab laug cov me nyuam huv tib si los rau nej saib na. Ntawm no yog niam dab laug thiab niam dab laug ob tug ntxhais na, me Xiaj thiab me Iab. Tus no thiab tus los no yog niam dab laug ob tug ntxhais os. Tus txhov txhov nqaij ntawm no yog niam dab laug na. Ces neb hu li cas no tij nyab? Thaij neb tig ntsej muag me na, tig ntsej muag los thaij mus rau neb niam laus tim ub saib os. Tus no yog niam dab laug nkawd tus ntxhais na, ib tug yog tus no. Ces no ib tug yog tus zaum, ib tug yog tus zaum ntawm no na, ib tug yog tus mus kev no, ces tshuav ib tug mus kawm ntawv deb deb lawm, ib chim seb puas los txog. Los txog no mas thaij los nej saib na, me Xiaj thiab me Iab. No yog neb ob tug niam hluas na, neb ob tug niam hluas nyob sab ntuj tim no. Neb muaj dab tsi, nej hlub txog no nej ho xa me ntsis nyiaj los pub rau qhov nkawd tseem kawm ntawv nkawd txom txom nyem na. Kuv hais li no xwb os mog. Dab laug Txooj thiab dab laug Vam Lis, tus no yog neb ib tug muam thiab na. Vam Lis mas yau tom qab no tsis paub tiam sis Txooj Neeb. Tus no yog niam tais Ntxoov Thoj tus ntxhais na. Es kuv los txog ntawm Daj Keem no, nrog Daj Keem nyob ua ib zaug rau ntawm no. Es kuv thaij nws ib pliag li no los rau nej saib na, tus no yog niam tais Ntxoov Thoj tus ntxhais na. Nws los laus lawm, nws hlob kuv thiab ces nws yog, ho nws neeg tsis muaj nqaij, nws yuag thiab ces nws los laus heev na. Es qhia li no rau nej paub, es nej pom nej hlub txog no los ho hais kab xev los rau nws na. Tus no yog niam tais Ntxoov tus ntxhais os. Qhov no yog peb dab laug, dab laug Keem na, ua ib qho mov ua kev zoo siab rau niam tais Kab Wb. Es ntawm no peb yuav khi hlua, dab laug lawv yuav khi hlua los peb yuav noj qhov pluas mov no na, hais no rau nej paub. Ob tug muam, thiab tus niam hlob ub los, thiab tus yawm yij, thiab tus muam tuaj rau pem lub tuaj. Hnub no kuv ob tug muam los tiv los thiab, thiab tus yawm yij neb ho tuaj peb sib ntsib rau qhov no, yus ua dab tsi, kuv los npaj tau ib tug me zaub me mov me me, twb tsis zoo saib zoo ntsia los nej cov yawm yij thiab cov muam nej yuav zam lub txim thiab. Vim yog kuv xav tau los kuv ua tsis tau. Ua lub neej tawm qab tsab, npaj tsis tau lub tsheb txav los yog zam lub txim pub kuv. Siab tawv tawv li. Es kuv npaj tau li no, peb lam noj li no, tsis yog yuav noj zaum no, peb tseem yuav noj ntau ntau ntev ntev no, ntej no tiam. Cov muam pab tu siab, cov yawm yij nej pab tu siab, peb tseem yuav muaj noj los yav tom ntej kom ntau dua qhov no thiab kom zoo dua qhov no lawm mus tej. Kuv nrog nej cov yawm yij tham ces thiab cov muam tham ces kuv tham tsawg tsawg li no xwb. Qhov no ces kuv ho yuav mus tham rau cov uas nim no nyob tim ub, tham rau cov nyob sab tim ub tid. Me tub ntxawg, ntawd yog peb dab laug es koj tau nrog peb los. Nim no zoo li me tub Leej los mus rau Npawg Txooj Neeb, los mus rau nim no Npawg Lis, los mus rau ob tug muam yau muam Ntsuag thiab ob tug nim no muam Ntxawm, los mus rau ob tug yawm yij Ntxawm ntawd tag nrho tib si. Nim no kuv yog dab laug nyob rau sab teb chaws Thaib no. Kuv nyob rau teb chaws Thaib no, rooj mov no kuv npaj rau yawm yij Liaj Ntxawm thiab Phauj Ntias thiab tus yawm yij Lis thiab Kab ntawd, peb sawv daws noj es kuv tham li no rau nej cov nkauj cov muam ub, nej txhob tu siab, sab pib lwm zaus nej muaj kam nej ho los cuag kuv. Kuv laus li no lawm, peb sib ncaim tau muaj 30 tawm lub xyoo yuav txog 40 lub xyoo no. Kuv laus tas plaub dawb tag, nej npaj tau thaj tsab nej los saib los xyuas kuv tsam ib chim nej tsis muaj txoj hmoo, peb cov nkauj muam ntsib yog vim yog laus li no lawm, es nej nim no ho los saib los xyuas kuv thiab rau teb chaws no thiab. Yim kuv los nyob tim no los kuv los raws Thaib teb no, cov uas tuaj zaum no puav leej yog cov kwv tij tuaj nyob qhov no, ib txhia yog kuv dab laug, kuv cov dab laug nim no nyob rau hauv lub zos no, kuv los yuav poj niam nyob rau lub zos no, yuav ob tug poj niam nyob rau lub zos no. Cov tuaj rau kuv zaum no yog kuv cov neej tsa, yog kuv cov dab laug, kuv nyob cov niam tais yawm txiv sawv daws tuaj nrog nyob qhov no. Es nim no sawv daws cov nej pom zaum no kuv yog cov kwv tij cov tub, sawv daws tuaj nrog kuv koom rooj mov no es kuv Muaj tej tug los txhob tu siab, yij ntxawm, neb los ob tug yawm yij, neb coj ob tug muam tuaj xyuas kuv, tuaj xyuas kuv, yij tag nrho si os. Tham li no xwb os, muaj li no xwb na. Neb yog phuj. Es kuv tham li no xwb na, seb tsis kam tham seb. Tham mas, yog los. Yeej tsuas koj nyob, cia li los na. Ua tsaug kuv ua dab laug nyob teb chaws no ces kuv los mus npaj tsis tau yam dab tsi los nej cov yawm yij tau pab tsis tau. Ib yog tsuav koj nyob cia li los, los hos koj xwb ces zoo zoo siab lawm. Yog li no koj tseem tsis cia, cia li koj tseem ua ib tsoom no rau niam txiv noj los yog peb plaub niam txiv noj los ua koj tsaug na. Koj yog tij yog viv ces peb sawv daws txom txom nyem ces koj tsis tias cia li koj tseem muab txhua los tua peb noj es ua tsaug na. Hnub no lawv cia cov plaub dawb tsis cawv ho. Cov plaub dawb tsis cawv. Yus twb yog yij lawm twb hu yus yij li ntawd na. Koj thiab lawv twb hu yus yij no thiab. Zoo siab tias hnub no tseem muaj txoj sia nyob, tau kev los noj los khaum, peb niam peb txiv kuj tas lawm, tshuav koj tshuav kuv xwb. Zoo siab ua koj tsaug los pom koj, koj tseem ua ib qho mov ua ke zoo siab rau peb plaub niam txiv mas kuv zoo siab ua koj tsaug, kuv hlub koj heev tiam sis tsis paub yuav hais li cas rau koj. Hnub no yog peb txhob ua tsaug, hnub no peb noj txuj mov tau hais tias txhob ua los ces koj siab yuav tsis Tseem xav hais tias thaum koj zoo li kuv yuav mov noj koj txhij noj txhij tsheej. Kuv yuav ua ib qho kev zoo siab rau kuv los kuv twb muab xav txhij xwb. Cas li os, no txhob quaj, peb sawv daws nyob sib nreg, ib leeg mus nreg ib ceg kaum ntug, ib leeg mus nreg ib ceg kaum ntug. Zoo siab, ua tsaug mog, ua tsaug. Wb yog ob tug muaj yug los hlob nej yog thaum tsis txawj ua ces kuv ua rau nej sawv daws noj, thaum ho txawj ua lawm los kuv yuav muab coj ua qab roob qab hav txhua. Tej niam tej txiv tuag tas lawm. Tej niam tej txiv tuag tas los peb nyob, ib leeg mus nyob ib qho, nyob peb sawv daws tuaj nyob, tuaj sib sau nyob. Cais lawm tau peb cuaj tau xyoo, kuv xav hais tias kuv los laus lawm, koj tsa kuv tuag. Txhob kuv me nus ntsuag tseem nyob thoob teb no, kuv yuav tau hauv tsoom los xyuas. Es wb twb tsis ua pes tsawg sim neej muaj, ua ib sim neej txog. Thaum me me ces yuav tau kuv ua thaum loj ces niaj hnub xyov ua thaum no. Kuv yuav tau kiag tes los xyuas seb zoo li cas. Siab kawg nkaus li na. Wb los xyuas tsis pom tau no, sawv mus ces yuav ntev npaum li cas, ob me nus muag thiaj li tso sib pom. Kuv hais li ntawd xwb na. Ces koj me muaj dab tsi ces hais. Koj tsis cia li, peb cov nkauj cov muam tuaj, los koj tsis tau koj tseem muab me tsiaj me txhuv coj los txua, me txhuv mov rau peb cov nkauj cov muam noj es ib txwm no. Peb noj ib pluag lawm ces qas txhiab qas puas tuam rau koj tus dab laug. Kuv lus tsis muaj li no xwb. Ua li os, zoo, ua peb tseem nyob teb koom teb thoob teb koom chaw ces peb tseem yuav noj sib ntsib hauv tib ce lawm yav tom ntej. Seb koj puas muaj dab tsi hais? Ua ib sim neej muag yog niam txiv yug peb yog hnov dab tsi peb thiaj tau los ua ib sim neej muag, hais peb los rau nws mog. Nej cov yuav kom qab no mas hais tias nej tsis txawj hais ces no ces kuv hais ces kuv hlub ces kuv kuj muag los tas li xwb na. Tsis ua cas li os, nej cov mus thaub tsaug, kuv twb npaj tsis tau ib qho raws lub siab xav los tsis ua cas li, nej ua koj mus tus yug siab xav, yug siab xav, kuv lam npaj ib khub me mov me twb tsis tshua saib zoo ntse los nej cov yau, nej cov yawm yij nej lam ua txim pub kuv. Zaum peb kuv noj dua kuv mam npaj dua peb mam noj dua na. Li no. Li no thiaj tas yog cov tej puas tsuav tsis tsuav ces ho tham thiab los peb. Los, tham, cov kwv tij ho tham los. Tham, tham peb los rau cov me nyuam no mas kuv ua Txwj Zag Lis. Hnub no muaj ib nyuag rooj mov no mas yog ua kuv vam leej ob tug phauj thiab ob tug yawm yij, ib tug tuaj pem Looj Tauj tuaj ho ob tug los rau sab Amelikas los. Mas yawg kuj xav tau hais tias ncaim ntev ntev lawm, ces kuj npaj tau ib tug nyuag me nyuam npua me aiv coj los ua ib rooj me no kom peb cov kwv tij tuaj pom ob tug yawm yij thiab ho ob tug yawm yij los ho los ntsib vam leej ob tug teb chaws Looj Tauj no. Mas peb cov kwv cov tij kuj zoo siab hais tias tshuav Ntxawm Vam ob tug nyob rau ntuj teb no, yog peb tij, yog nim no ob tug yawm yij no nws nim no txheeb yog ze thooj hnab los tseem tshuav. Yog li no thiaj li ho tau los sib ntsib rau teb chaws Looj Tauj no. Ces kev zoo siab ces zoo siab hais tias nim no muaj ob tug thiab nej thiaj los saib peb cov dab laug los yog peb cov neej cov tsav Hmoob Lis los yog cov neej cov tsav Huab Xyooj tag nrho rau hauv los lub Looj Tauj no. Qhov no yog zoo siab, zoo siab, zoo siab li cas? Zoo siab tias cov nyob Amelikas, nej yog peb luaj neeg uas tab tom nco rau teb chaws tom qab no, nco rau peb lub teb lub chaw, nco rau peb cov kev neej kev tsav tom qab no. Nyiaj txiag cov nej muaj li cas tsis paub tab sis nej nchuav nyiaj nchuav txiag ua nqe nkoj nqe tsheb los qhov no yog peb xav ua peb lub siab xwb ces yeej yog kev tshuav kev txaus siab tshuav kev hnov tshua peb cov tib neeg uas nyob rau tom qab, nyob rau hauv Thaib teb los yog nyob rau hauv Nplog teb no. Yog li ntawd nej thiaj li phov nthab phov tsev muab nyiaj txiag coj los ua nqe nkoj nqe tsheb los cuag peb. Qhov no yog nej yeej tshuav ib lub siab khuam ncuv rau peb cov neej cov tsav nyob rau teb chaws Thaib no los yog nyob rau ntuj qub qab no nej thiaj los cuag. Yog tsis yog li no tej zaum peb tsis tau sib ntsib, tsis tau los sib tham, tsis tau los zawm ua ke li no thiaj muaj los rooj tav no. Yog li no qhov no yog qhov zoo siab hais tias nej tseem tshua peb cov Hmoob nyob rau ntuj qub qab no. Mas kuj yog ib yam zoo siab kawg nkaus rau nej ob tug nkauj muam los ob tug yawm yij tau tuaj koom thiab los cuag peb. Ntawm Muam Kab thiab Dab Laug Vam Thauj neb, kuv yog nim no yog Vam Leej li tij laug kuv hais li no rau neb, neb txhob tu siab, neb txhob xav hais tias ua li ob tug tim ub los ho muaj rooj no. Peb nej thiab peb yog koom teb koom chaw, yeej yuav noj sib haum sib ce ib yam, tab sis mas nws yeej yog los tsis los ces rub neb ob tug tus muam yau thiab tus yawm yij yau coj los khi ua no los neb tsis pub neb tu siab rau qhov hais tias ua li no neb ho nyob rau ntuj teb no ho tsis muaj, cas ob tug hlob ho los no ho muaj, txhob xav li no na, tsis pub neb tu siab. Kuv yog yawg tij laug, tsis pub neb tu siab mas hais rau neb ob tug muam thiab tus yawm yij yau, kuv kuj zoo siab hais tias nim no peb los sib ntsib ntawm teb chaws Looj Kauj rau hauv Vam Leej tsev no mas kuv muab ib nyuag tham rau Lav cas li neb tau rov mus rau tid lawm, yawg Vam Leej cov npawg los nim no Vam Leej cov yawm yij, nim no yawm yij npawg, kuv qhia rau nej hais tias thiab cov neej cov tsav uas txheeb ze Vam Leej nyob rau teb chaws Amelikas, kuv qhia rau nej hais tias lav cas nej tau khiav mus rau teb chaws Amelikas lawm mas Vam Leej tau nyob rau teb chaws Looj Kauj. Mas xyov nws ua nws li cas kuj muaj ib co teeb meem mas lawv kuj yog raug lawv nim no tsim txom ntau yam mas yawg nyob tsis taus mas yawg khiav los no mas tsis tias khiav zoo siab. Yawg yeej yog khiav dim siav los nrhiav peb cov kwv tij nyob rau uas Looj Kauj no yeej yog khiav dim siav los lawm. Mas yog li ntawd, yawg thiaj li los nrog peb nyob, thiaj li los ua kwv ua tij, thiaj los nyob muaj vaj muaj tse, thiaj li los ua ib qho chaw poob. Mas yog xav txog qhov uas yawg khiav, tus phauj tias Meskas li lub thaiv rau lawv kab muag lawv tab tom ua khi hlua no. Yawg khiav los yawg yeej coj tsis tau yawg txiv li na. Hais li no rau nej cov txheeb cov ze kom nej paub hais tias yawg lub neej hla dab tsi los lawm. Mas khiav los ces coj tsis tau txiv li ces yawg cia li nyiag kev nrog luag los hnov xov hais tias muaj cov kwv tij uas thaum txeev nyob rau Phwv Huaj Phwv Koos, peb yog pab uas yawg Npliaj Tsab pab ces paub hais tias Vam Leej txiv no mas paub hais tias peb pab no mas yog yawg Npliaj Tsab tus tes pab mas yeej yog txeev nyob rau Phwv Koos thiab Phwv Huaj no mas lawv paub li no ces Vam Leej thiaj li ntaus kev nyiag kev nrog lawv los ces thiaj li muaj hnub no. Mas yog li ntawd yog txhob los nrhiav tau peb cov ua kwv tij nrog yawg nrog lawv nyob ne, xyov yuav zoo los yuav phem li qhov no mas ib nrab nkaus na. Mas muab tham li no rau neb uas ob tug yawm yij los tim thiab, yog li ob tug tim no mas tej zaum lawv yuav paub, lawv yuav paub tas vam ces leej yog ua li cas lawv paub, tab sis mas neb mas yog los tim los mas yeej yog nyiag kev los mus pwm siav thiab los rau peb cov kwv tij mas thiaj li muaj hnub no ces thiaj los nyob muaj cuab muaj yig mas kuv kuj muab tham li no rau cov kwv tij tim Meskas thiab tau saib. Yawm yij los tim ub los thiab yog muab kaw tau tuab los mus tso rau Vam Leej cov txheeb ze cov npawg los yog cov txheeb ze uas hla koom seev tsuav kom nej paub hais tias yog nyob rau ntuj teb no yog kuj yog hla kev nyuaj siab kawg nkaus mas thiaj li los nrhiav tau peb cov no, thiaj li los nrog peb ua kwv ua tij nyob ces kuv kuj muab tham li no. Yog tias nej cov nyob rau Amelikas cov txheeb ze, nej hnov kuv cov lus no lawm los yawg Vam Leej yog ib tug yog nej txheeb nej ze kuj ho hlub yawg thiab, hlub yawg hais tias nej sawv daws khiav los rau teb chaws Thaib no yawg mus tsis tau nej mus lawm, tiam sis mas yawg kuj yog hla kev txom nyem ntau tsav ntau yam, li no nrhiav kev tawm, tuav txoj sia khiav los lawm, es los nrhiav tau peb no kuv kuj tham xaus li no na. Yog hais tias cov lus no ho poob rau tim nej los ho pab peb hlub yawg Vam Leej rau txoj kev uas yawg ib leeg xwb es yawg nim no nrog luag nyob es nyob tsis tau es yawg khiav los rau lub neej pwm siav los, lus kuj tham li no xwb na. Ua tsaug dab laug, ua tsaug. Muaj nais pab pab nws thiaj li dim txoj sia thiab thiaj dim qhov txom nyem mog. Ua nais cov dab laug sawv daws tsaug na. Meej ces nej tseem cawv cas. Cov tub yog cov qoom ces peb cov lab naj thij los, peb cov lab los tuaj lab naj thij. Hnub no los kom koj tus ua txiv tias ua txoj hu plig ob tug niam tij thiab ob tug phauj no los no npaj muaj zoo koj phaj ib tug ntsuag ua tsaug. Hnub no koj tsis ib tug noj qab nyob zoo yuav zoo Puab nyias txiaj me tub me nyuam, txij li hnub no rov yav tod ces puab kom noj qab haus huv lawm yav tom ntej no mog. Txoj tias hnub no kom koj tus ua tij tias koj tsheb tias los twb npaj tsis muaj koj phaj ntsuag ua koj tij tsaug es thav lub zog puav xwb es pab tsheb no mog. Nyaj yuav tav nws ntuj tsob ntuj hlau ntuj rov mus puab duab hlau puab ces ntuj rov mus puab tij puab nkawm rov mus rau nws vaj nws tsev kom mus nyob dawb nyob zoo. Nab tus, ua tsaug no mas hnub no vam khom koj ua tau tias koj saib txhua qaib, tsaug los thov koj lub dag zog puav xwb ua tsaug no mas. Lub twg? Nyiaj, tias hnub no tias vam khom koj tias saib qaib tias twb ua tsaug los hnub no ntuj nrog rau puab cev kom zaum no nyob ntshiab li tej kuv li kuv kom tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg, nce toj kom muaj zog loj tes hav kom muaj zog nthav no mas sawv. Sab pem, sab nrad. Tsuav niag saib twg ua tsis muaj los. Ces ob lub rau ib tug saib twg ua. Kev saib kev tsij. Tus uas cawv dej cawv cawv tus no nws yog ua Vam Kaim xeem Lis, tam sim no nws kuj tau ua npau tos nyob hauv peb lub zos thiab nws kuj ib tug yog tub tsim kho zej kho zos nyob hauv peb lub zos no nws hu ua npau tos, yog npau tos Vam Kaim xeem Lis, yog Txiaj Tsav xeem Lis tus tub. Tias hnub no Vam Leej nws hu plig khi ob tug yij thiab tus muam ntawd los, vam khom koj los mus saib hais tias muab tus twg npua rau koj saib es los kom koj saib, twb npaj tsis muaj tias koj phaj zoo ib tug ntxuag ua tsaug, ua thaum ub dag zog xuav xwb ua tsaug no mas. Tus no yog hu ua Xiaj Mas xeem Xyooj no yog uas Vam Leej thiab ib tug yawm yij, ib tug dab laug thiab. Txiv laus, Vam Leej txiv laus, txhais tias yog Vam Leej txiv laus. Tsuas tias thov lub ntaj lub zog es sawv daws ho pab kis tias txog rau yeej kuj huam pab kis hlua rau ob tug yawm yij thiab tus muam thiab no, ua nej sawv daws tsaug mog. Ces nej cov tub thiab cov nyab los thiab, cov tub thiab ob tug yawm yij ho cov nyab los thiab ob tug phauj. Thiab ua Nyab pov los no. Tus tab tom tsheb tes no yog Txooj Kaub xeem Lis, nws kuj yog tus txiv neeb txiv yaig uas zej zog pib hu tau nws tau ua neeb ua yaig rau zej rau zos. Kuv muaj tsheb lawm hnub tsoom ntxi qawm tsheb mus rau koj swb qab saum tsheb mus rau koj pob pes hauv tom ntej tsheb mus rau daim tias tsheb mus rau tsheb daim tias kev daim tias tsis zoo daim tias yog kev daim tias thiab txawm tsis kev tsis zoo yog kev daim tias tsis pub tsheb tib si mus pom daim tias tsis pub ntsej no tsis pub muag pom. Kuv muaj tsheb tib si mus rau zaj zej hnub qhov mus poob rau ntug tom qab teb tom qhov tus xab xeeb teb xab taw. Kom lawv tias nyob lawv tias tsheb tib si mus kom nws txoj kev txob kev txhawj txawm tsis os pub kom lawv tias tsis pub lawv tias muaj tuaj tsis pub muaj los poob rau dej ces dej tshoob pub rau taw ces taw pub muag. Kuv txhoob no tsis txhoob, phauj cov phauj yawg laus ob tug phauj yawg laus no nws tias tsis txhoob hais tias nws pis tub pis kiv pis tij pis nkawm txhoob mob txhoob dav txhoob xaiv txhoob lus, txhoob plaub txhoob ntug txhoob kev txob kev txhawj rau zaj zej hnub qhov kom ntsej tsis pub hnov muag tsis pub pom los. Qhov no mas niag lam laus no ntag tab sis nws tsis paub na. Tsuas noog twb cog tuaj los. Kuv tav no tab sis tav lawm tias nej plaub leeg phauj yawg laus, nej hais tias ob tug yawg laus ob tug phauj, tab sis tav ntawd tias nej nyuam ntsuab nyuam laus, tab sis tav nej nyuam tsab nyuam paug. Zaum no los nrhiav tau peb ua neej ua tsav, zaum no yuav tav nws ntsuj duab ntsuj hlauv ntsuj mus puab cuab hlauv mus puab ces tab sis tav os. Nws ntsuj duab ntsuj hlauv ntsuj rov mus txog, kom los txog chaw rov mus txog tsev, tab sis tav kom nws ntsuj mus xab xeeb hauv xab txawm tav kom ntsuj li tias los txog chaw rov mus txog tsev, tab sis los zog loj rov zog nchav, tab sis os kuv tav tib si mus kom li tias tav nws li tias ib leeg peb tug ntsuj ib nkawg peb tug ntoo ntsuj duab. Tav tau kom ntsuj rov mus puab ces hlauv mus puab cuab, tav ntsuj mus ua txwj, tav hlauv mus ua laus, yuav tav ntsuj mus daws ntsej, tav hlauv mus daws. Peb tuaj txog tom dab laug cov hav qhiav, hab cov ntoo siab no los nej saib na. Peb tuaj tom dab laug qhov teb os, peb tuaj xyuas dab laug cov qhiav thiab. Peb tuaj ua si, coj dab laug coj wb tuaj saib qhiav saib teb, saib ub no na, nyuam na. Es qhov no yog ncauj ke tom peb tuaj los mus li no. Los mus plas ntsuab ntsuab no yog dab laug Paj Qhiav na. Tag nrho ib lub roob puag sab nraud los puag tom cov ntoo siab siab puag tom no los puav leej yog dab laug li na. Qhia nej cov me nyuam mog, peb tsis muaj dab laug lawm na tub ntxawg. Peb dab laug ces tas rau tus no lawm os. Tas rau tus no lawm. Lwm hnub muaj sij hawm kuv mam kom dab laug hais peb lo lus rau nej na. Tus no yog peb dab laug na mog. No tag nrho puag tod ces dab laug ua sab txhim ua no, cov dab laug ib co kwv nyob tod peb tseem mus saib os. Dab laug tseem coj peb mus saib lwm qhov thiab no. Es tus no yog peb dab laug na, peb tsis muaj dab laug li lawm, peb dab laug tas rau tus no lawm na. Tus no yog niam dab laug, tus no niam dab laug, dab laug wb mus rho qhiav wb los niam dab laug tseem los lov ntsuag. Ces tas li no lawm na, hais qhia nej cov me nyuam. Los no yog li cov txiv puv luj na, me tub ntxawg na. Dab laug lawm os, dab laug lawm li os. Mus mus puag tom no yog dab laug lawm na. Peb tuaj saib dab laug lawv teb, tuaj xyuas dab laug lawv cov qhiav na. Mus mus kev ntawm no yog dab laug lawv cov me nyuam, cov me nyuam tub me nyuam ntxhais, tais kab, me ntxhiav me vauv, lawv huv tib si na. Kuv qhia rau nej na, plas qhiav no yog dab laug plas na. Plas qhiav no kuv yuav thaij rau nej cov me nyuam saib os. Plas qhiav no yog peb dab laug plas na. Qhov no mus rau tom no, ces los li no, los qhov no, ces mus li no, los rau ntawm tus me nyuam tub tshawb ntawm no yog dab laug tus na. Es plas no ho yog dab tsi? Plas no sab txhim os. Plas no yog qhiav, plas no sab txhim. Ces cov ces tod no yog puv luj los? Cov tod yog puv luj, cov tod mas yog nplog li lawm. Cov nplog nyob lub zos no li lawm. Qhiav zoo npaum no rau nej na, me ntxhais. Dab laug tsob qhiav qab kawg li os. Ntshe muab thaij los rau nej saib na. Peb dab laug yog tus no, tsob qhiav no zoo npaum no thiab muaj txij txiv npaum li no na. Dab laug muab tho los kuv thaij los rau nej saib os me ntxhais thiab me tub ntxawg. Tus no yog peb dab laug os. Peb dab laug tshuav tus no yog teb chaws no lawm. Tseem tshuav peb peb tug thiab tab sis cov puav leej nyob tim rau tim nej lawm kuv thiaj nyob tim no. Peb tuaj xyuas cov teb qhiav lawm. Cov teb qhiav sab no lawm pem mus rau cov sab xis puag tid tag nrho puav leej yog kuv li tag nrho na. Puag tim cov ntsuab tid yog dab tsi no? Cov ntsuab tom ub lawm puv luj yog mab daum li lawm. Txij ntawm qhov uas qe zog rov los tom no los? Qhov qe zog rov los tom no. Tid ces ho tsis zoo li yog qhiav yog koj cog dab tsi? Yog ka chais uas yog sab txhim na. Sab tid sab txhim puas yog? Sab txhim ntshav na. Cov sab txhim ntshav no. Cov sab txhim ntshav. Lawv tej nplej lauj. Koj tab tom cuab siav, sab tom no ntsuab. Txoj kev no twb mus puag tom, mus puag tom Noj Xev Naj Laub tom Thaib no, txoj no lawv ua tshab mas tom Thaib no. Txoj kev no kev mus Naj Laub na. Naj Laub Noj Xev. Pob pem roob pem no ces pem Fas Zaj, yus los nraum Naj Laub na. Tas mas na, no yog koj tus me tub na, thaij los rau koj saib os, nws muaj dab tsi nws yuav hais rau koj na. Hais. Nim no tam sim no niam tais Nplias lawv los xyuas tau peb rau ntawm no, lawv los txog ntawm peb no, twb mus tos niam tais Nplias los thiab yawm txiv lawv los txog rau ntawm tsev no. Nim no muab ob peb lo lus no hais rau koj, peb sawv daws puav leej tseem noj qab nyob zoo thiab, nyab peb los kuj tsis muaj dab tsi thiab. Nim no kuj tseem noj qab nyob zoo thiab, hais rau koj paub thiab uas nim no nyab los nws thaj tseem tsis tau zoo puas tsawg thiab, nws kuj tseem pheej ua nim no tes taw twg los tseem tsis ntxhav thiab, ces kuv tseem pheej coj nws mus txhaj tshuaj thiab niaj hnub cov tshuaj ko. Nim no tsis tau zoo puas tsawg, dua li lwm tus lawm ces kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ib me pliag no tais ho nim no thaij uas nyab thiab cov me nyuam sawv daws los rau koj ho tau saib thiab, kom koj pom peb sawv daws txhua leej txhua tus tib si os. Peb nyob deb deb tim no lawm ces nim no kuv lam yog tus hlob xwb los twb tsis nim no pab tsis tau koj dab tsi li no niam na. Es tsuas yog hais lo lus rau koj xwb, yog hais tias xab niaj lwm zaus koj ho npaj tau nyiaj no ces ho los nim no xyuas peb cov me nyuam nyob tim no thiab os. Kuv nim no tsis muaj dab tsi hais rau koj ntau ces kuv hais li no xwb, kuj nco nco koj thiab cov kwv yau nej sawv daws nyob tim ko kawg nkaus na. Tsis muaj dab tsi yuav pauv tau peb tej niam tub nim no txoj kev sib hlub li na. Yog tsis los ces yeej tsis pom peb ib zaug li os. Kuv muaj lus hais no hais rau koj xwb na. Tag mas na, qhov no yog nyab thiab tub nkawd tsev neeg na, xyov tub khiav twg lawm tshuav nyab nyob ntawd. Niam tais Maiv na, hnub no kuv los hais rau koj paub, hnub no kuv los txog hauv tub Vaj Pov lub tsev, kuv yuav thaij nws lub tsev los rau koj saib na tais Maiv na. Koj puas tu siab? Kuv los pom koj tus me nyuam kuv tu siab kawg li na. Kuv tsis quaj los kua muag los li. Es kuv thaij nws lub tsev los rau koj saib. Ntawm no yog xab nyob hauv av na. Ntawm no nws yog xab nyob hauv av no. Es peb los xyuas nws, es thaij sab hauv av no los rau koj saib os. Tus mus kev no yog koj txiv laus na. Cov me nyuam no tseem puav leej yog tub thiab nyab nkawd cov. Kuv los xyuas nws kuv tu siab kawg, kuv hlub nws kawg. Tab sis kuv txom txom nyem kuv muab tsis tau ib qho nyiaj rau nws, kuv xav tsis tas li na. Kuv qhia li no rau koj paub os. Kuv tu siab kuv pab koj hlub koj tus me tub, nws ib tug khwv rau ib pab noj na, nws khwv kawg li. Ib pliag no kuv yuav cia nws los hais lus rau koj. Tus mus kev no yog nkawd tus nyab na. Tus no yog nkawd tus nyab. Es li cas nws niam txiv tub tseem noj mov, tub tseem noj mov ib pliag no ces tub los hais peb lo lus rau koj, kuv mus thaij tub lub tsev sab saud rau koj saib na. Lub no yog nws lub tsheb nws muag khoom na, tag kis no kuv los pw nram nws, nws nyuam qhuav mus muag zaub los na, kaj ntug dawb liam xwb nws lawm. Es nws nyuam qhuav mus muag zaub nws nyuam qhuav los na, niam tais Maiv na. Hauv no yog nws lub tsev sab hauv qab, hauv no peb nyob sab hauv no, pw sab saud na. Es kuv qhia no los rau koj saib os. Kuv pab koj tu siab kawg nkaus li na niam tais Maiv na. Kuv hais li no los qhia rau koj paub xwb. Nws ob lub lus, ib lub yog lub no lub thauj zaub thauj khoom, nws muag zaub muag khoom tag hnub. Ces qhov no los tom no, ces rov los rau ntawm lub fais dawb dawb no yog nws lub thiab na. Lub lub fais no nws tuaj tos kuv puag nram koom thej na, niam tais Maiv na. Kuv tu siab kawg. Tsis yog kuv yug, yog koj yug tiam sis nws tuaj tos kuv puag koom thej ib hnub tsaus ntuj ntais los yog peb los lub lub no na. Kuv hais li no rau koj, kuv hlub hlub nws kawg tiam sis kuv tsis muaj dab tsi rau nws na. Lub lub fais no yog nyob tij laug Nplej Teeb thiab niam tij nkawd lub, yog xa koj txiv wb mus nraum Nplog teb na. Es lub lub peb yuav mus lub lub fais no, tus zaum tej pob cov vog saud yog niam tais Kab na. Es peb noj nra thiab peb npaj rau lub lub fais no es koj tij laug Nplej Teeb yuav xa koj txiv wb mus nraum Nplog teb os. Es qhia li no rau nej paub nawb mog. Ib ntsis mus muaj dab tsi mas tham rau nej paub os. Nkawd, peb tuaj txog puag pem roob mus nraum Nplog teb os, me tub ntxawg thiab Zuag. Koj hais tias kom kuv tuaj nto ciam teb no ces kuv thaij qhov movie rau koj saib na. Peb tuaj nto puag pem ciam teb no me nrog me tsuag txawv tag, teb nrog tsuag txawv tuag txeej ciaj tuag. Ua cas leej tib neeg es tuag lawm es tsis txawj sawv rov qab los li na. Kuv hais no qhia koj Zuag. Peb tuaj txog no kuv mam ho thaij rau koj saib os.